Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál hateten, despaxu governu nian ba anulasaun rejistu Veríssimo Dias Quintas, tuir lei administrasaun ministériu nian. Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál hato'o lia hirak ne'e ligadu ho despaxu governu nian iha loron 28 fulan Abríl ne'e, kona-ba anulasaun rejistu Veríssimo Dias Quintas hanesan mártir libertasaun nasionál, tanba bazeia ba artigu 5 Estatutu Kombatente nian ba falsifikasaun istória luta nian. Governante ne'e informa, desizaun ne'e bazeia ba dekretu governu nian no halo konsultasaun ho responsavel rezisténsia nian hodi konfirma kona-ba faktu istóriku ne'ebé alegadu iha karta reklamasaun husi família vítima sira masakre Maupitini, Lospalos, Lautém. Despaxu ne'e kestaun seluk, tribunál ne'e kestaun seluk, la hanesan ne'e ka. Despaxu signifika hapara buat ida para hodi lori ba justisa. Ne'ebé ita-boot sira akompaña hela média, média ne'e imi mak tau tiha hotu, ne'e ka lae? Despaxu ami-nian ne'e bazeia ba artigu 5º, artigu 5, Estatutu Kombatente, ne'e ka? Reklamasaun ne'ebé maka vítima sira hato'o ne'e bazeia ba artigu 18, númeru 4, ne'e ka? Agora, despaxu ne'ebé ami-nian ne'e bazeia ba artigu 5º. Imi haree de'it artigu 5º Estatutu ne'e to'o ona duké ha'u esplika fali, ne'e ka? Lae, ha'u lakohi ko'alia tribunál nia sasán, ha'u ko'alia be, administrativamente, ministériu, buat ne'ebé mak ministériu bele halo tuir lei, artigu hira. Aleinde ne'e, liuhusi komunikadu ne'ebé GMN asesa iha kuarta ne'e, husi Tenente Jenerál Domingos Falur Rate Laek katak, nia husu ba autór livru Saya Mati untuk Kemerdekaan, Sérgio Dias Quintas, atu suspende nia livru. Lamberto da Silva, GMN.